Hali ito sa Magawas na aklat. Ang ngalan ng aklat. Kung sana si Shakes Tagasa. So, sanggatos 54 na kag-apat ni William Shakespeare. Binigo ko. Ito bilang kagwalo. Saturday. Alam hindi yan. Familiar siguro. Iarog ka sa sarungal daw tigil. Magayong ka pa. At tamang-tama ko. Magarap na sa ng mga duros na iyugyo ang mga padabang bukol sa mayo. Kaghapit siyang digilid. May haliputin na panahon. Lugar, naniton ang mata sa langit magsaulangan. Sa kadayaday, iyang bulawan na init na parumarong. Buddha, lambang magayon, gikan gayon kan nuwarin magbababa sa orang pili o dahil sa pag-ibang sulog kan kalikasan ulang samno. Alagad imong daing kasagkoran na pig-init dahil magkukukas. Agdi mawawara kanyan gayon imong rinurugan agdi sa kagadanon magbutong ika nagbabarag-barag sa iyang aninaw sa warang katapusan na mga kurit pa panahon ika nagkakalubo sagod na mga tao naghahangos o mga mata nagkakalubo sagod mabubuhay ni asin ini magtataong buhay sirmo bahaw